Matayo, tapno maamuan na dagiti umili. Padaanan nyo dagiti kabarwanan nga damdamag ngayon kami tampok itatang bigat gagayem ken kakabsat. Saan na paudi kadagiti damdamag? Maayos kay nga ro dadumngeg iti programa. Tapno maamuan dagiti umili. Pakaidanunan kadagiti kabarwanan ken kaudyan na pagtengken pasamak iti bukod tayo a lugar. Pakatartarampay kadagiti reklamo dagiti umili, babaen kadagiti masaknan. Pakaidanunan pa iti field reports, public services, reaksyon dagiti dumdumeg ken dagdumupay. Tapno maamuan dagiti umili. Mamayagan ito'y laeng RPN DCRL, Radyo Ronda Batak City. Tapno maamuan dagiti umili. Tapno maamuan dagiti umili. Morning edition. Pero na imbag nga bigat amin nga sa ngapada, sumangbayan ka na kayo di programa tayo, tapno maamuan dagiti umili morning edition, dito laing numero 1 nga radyo dito in Northern Luzon, di RPN DCRL Radyo Ronda Batak, 5 ti mabilang, iti bulan ti Abril tawen 2022. At yarod ti anak ken gayemyo, timo direte programa ni Ronald Domingo, supervision ken direksyon ni Station Manager Rod Sadjan, iti biyang ti seguridad ti estasyon tayo ni Mr. Marca Tuliao, kaya kasama ito ni Tibiyang ti seguridad ti estasyon tayo ni Mr. Jumar Butay. At kami ron ti sangsang kamay sang umay kumablaaw dumanon kadagiti nadayaw nga pagtiangan nyo sa dino man napaset ti probinsya ti anyo. Kaya kasama ten kadagiti aga buybuya dumdum nga kada tayo iti na dumaduma nga paset iti logo. Alawen iti dati agundaway gagayem nga nabsat madaanan nyo dagiti ingkami tampok nga damdamag itatanga gundaway. Iti dati agundaway adati nasapang report iti padaanon kada tayo ni Station Manager Rod Sadjan. RPN Radyo Ronda Live Report. Yes, Manager, good morning and please go ahead. Okay, hi, madal sa makastrek ni Manager J. Signala. Okay, patasan tayo, Mamin Sampay. Okay, Manager, go ahead. Hello. Hello. Okay, alam na, gagayem ken kapsat, medyo ay ayusan ni Engineer Dajay signal ni Manager tadan sa dati interview na ken ni Governor Chis Escudero gagayem ken kakabsat. Nang itulo din iti oras sayon, 7 nga minutos sa kalpasan ti oras ti alas 8. Okay na hindi Manager? Okay, Manager, go ahead. Hello. Okay. Ada sumsumre ka boses ni boses na Manager. Hello. Yes, okay. Okay, plastar ni Engineer DJ Signal ni Manager gagayem ken kabsat madi makastrike je boses ni Manager ngam ni apo Senador awen apo Governor Chis Escudero ket makastrike met DJ linya na gagayem ken kabsat. Okay? Nangi tulod iti oras tayo na dan sa 8 minutos kalpasan ti oras ti alas 8. Okay, tuloy-tuloy lata tintay pa nagdrangay. Iti programa tayo tapno maamuan dagiti umili morning edition. Tapno maamuan dagiti umili. Morning edition. Okay, gagayem ken kakabsat. Alakit padaanan nyo. Ada iti panakin naman ni Station Manager ken ni Senatoriable Yes, Rod, magandang umaga sa lahat ng listeners natin sa Batak, sa lalawigan ng Ilocos Norte, na imbag ng bigat, kada kayamin. Good morning. Free tuition sa state universities and colleges, exemption ng minimum wage earners sa pagbayad ng buwis. So ano pa po ang plano nyo kung sakasakaling papalarin po kayo sa Senado, Governor? Ilang bagay, Rod. Una, na makabangon muli ang ating ekonomiya mula sa pandemyang ito sa pamamagitan ng batas na magbibigay ng tulong sa MSME o Micro, Small, Medium Enterprises. Batas na magbibigay ng mas malaking pondo sa agrikultura na nagdudusa naman talaga ngayon. Pag-repeal ng oil deregulation law
at pagpasa ng mga panukalang batas na magtatanggol sa ating manggagawa, partikular ang legislated minimum wage increase. Okay. Sir, nabanggit niyo po yung agriculture. Ano po ba ang gagawin natin para malabanan ng tarification law? Dahil ang daming umaangal din dito po. Layunin ko po, i-repaso at i-repeal din ang rice tarification law. Yan ay hindi tumupad sa pangako niya na makakatulong sa magsasaka at magpapababa sa presyo ng bilihin. Oo. Sa ngayon po, ang taas pa rin ng presyo ng fertilizer. So, at saka itong crudo na alam na po natin na ginagamit din ng mga magsasaka ang gasolina at crudo. So, ano po ang dapat natin gawin? Ano po ang dapat gawin ng gobyerno nang sa ganon ay maibsan naman ng hirap ng ating mga magsasaka and sa transport sector, Senator? Tulungan dapat ng pamahalaan ng ating mga magsasaka sa pamamagitan. Sa ibang bansa, Rod, ng sapat na solusi at itong mga magsasaka. Hindi sila hinahayaan magsasaka ng dito sa ating bansa. Ang pondo ngayon ng Department of Agriculture ay 80 billion pesos lamang. Ikumpara mo yan sa WH ay 140 billion. Aba ay wala pa 10% ng WH ang budget po ng Department of Agriculture. Akala ko ba agriculture country tayo? Bansa tayo, contractor sa pondo ng DPWH kumpara sa pondo ng Department of Agriculture. Okay, Governor Chis, sa inyo pong pag-ikot-ikot sa buong bansa, kumusta naman po ang campaign at reception ng mga tao sa inyo? Especially siguro kung kasama nyo po yung artista nyo pong asawa. Maayos naman, Rod. Nagpapasalamat ako sa ating mga kababayan sa patuloy nilang pagtanggap. Pero hindi tulad nga ng ibang mga tumatakbo na araw-araw nakakapagkakat. Dalawa, araw lamang ako magkampanya. Dahil may trabaho pa rin ako bilang gobernador. Isang ama ng ng Oo. Okay. So, may assurance ba tayo, sir, na mabibisita na lahat natin ng mga probinsya dito sa Pilipinas? Yan po ang sinisikap kong gawin, Rod. Dahil nga dalawa, araw lamang ako nakakapagkampanya. Tulad ng ibang kandidato sa pagkakastor. Okay. Despite na medyo limited po yung pag-ikot nyo, pero nakikita po natin, nababasa natin sa dyaryo, consistent po kayong mataas ang rating. Nagpapasalamat po ng patuloy na kababayan. Sino man ang mataas na dapat niya. At sa dulo, boto pa rin at ng election. Okay. Governor, may we verify kung sino ang ine-endorso ng partido nyo, yung matagal nyo ng partido, yung NPC sa pagka-Pangulo at pagka-Vice Presidente? Sa pagkakaalam ko, pag-endorso hanggang sa ngayon, ang NPC sa nagdang dalawa ang mag-endorso dato, ahayaan na ang miyembro pumilit mag-endorso sa sarili kung sino at endorso sa dato. Kung pa siya sa ngayon. Okay. So, sa ibang dako, Senator, so how do you rate naman? Medyo humuhupa na po ang COVID dito sa Pilipinas. Pero how do you rate the vaccination of booster dahil may mga mag-expire di umano na vaccine? Do you consider na maging mandatory na lang ang vaccination sa mga Pilipino? Ang unang tanong ko ay bakit bili ng mag-expire ilang buwan lang pas makaput natin gumustot mahigit na yung viso para sa ipilitan at di parusa. Umuubra naman dahil mataas ang total average at vaccination rate ng aming lalawigan. Okay. So, nabanggit nyo po nga kanina, Governor, na medyo nagtataka kayo bakit so, dapat ba may ayusin na sistema ang Department of Health hinggil dito? Ay, nako Rod, kung gusto nating ma-high blood ngayong umaga, pag-usapan natin ang ginagawa ng DOH at IATF kaugnay sa bagay na yan. Pero sana tingnan nila ang ginagawa ng iba't ibang probinsya. Maraming best practices na pwedeng mapulot ang DOH at IATF mula sa mga lokal na pamahalaan. Okay. May isang text message dito, Governor.
still the people and the fans of Miss Heart are expecting you to be here together dito sa Ilocanja. Bakit ba? Kahapon galing si Hart sa Cebu at Bacolod. Unang araw niyang mangampanya para sa akin na Rod. Kahapon naman nasa NCR ako para mangampanya din. Para may marating kaming mas maraming lugar, maramang magkahiwalay ang pupuntahan namin. At saka Rod, pag nagpunta kami dyan ni Hart, baka pansinin mo lang at magpa-picture ka na lang kay Hart at hindi na sa akin. Iabot mo ba sa akin yung camera para magpa-picture na lamang sa kanya. Oo. Kaya magkahiwalay kaming bibisita sa iba't ibang lalawigan ng ating bansa. Okay. Gov, mayroon na po ba kayong person or official na i-endorse sa pagka-presidente at pagka-vice-presidente? Tinatapos ko lamang ang pagbisita ng lahat ng kandidato dahil ako lang ang tumatakbo yata, Rod, na gobernador na nakaupo bilang senador. Bilang ama ng lalawigan, gusto ko munang ma-meet. Lalo na galing sa gobernador pa rin naman ang hindi nag-endorso sa pareho sigurong paniniwala. Nais muna nilang makita at makilala ng kanilang mga kababayan ang lahat ng tumatakbo. Kaya hino-host ko lahat ng tumatakbo sa aming lalawigan. Kabilang na ang anak ng Ilocos Norte na dati kong ninong na si dating Senador Bongbong Marcos. Hinost ko siya nang siya'y nagpunta sa aming lalawigan para makilala at makita siya ng marami sa aming mga kababayan. Lastly, Governor, ang League of Governors ba nakuha mo ang endorsement nila? Sa paniniwala ko, Rod, oo, dahil yun ang huling binalita sa akin. Hindi na kasi ako nakaka-attend ng pagpupulong ng League of Governors maliban virtually lamang. At dahil kandidato ako, nag-inhibit po ako dun sa proceedings nila sa pagpapasya. Pero may official na endorsement ang League of Governors sa pagkapangulo at baka pagka-vice-presidente? Hindi ko rin po alam, Rod, dahil kandidato nga ako, hindi ako nakikilahok at nag-i-inhibit po ako. Sa pagkakaalam ko, wala pa din po. Okay, maraming salamat Governor Chis sa oras na ibinigay mo dito sa RPNDCRL Batak at ang iyong mensahe po sa ating mga kababayan dito sa Kailocanuhan. Governor. Maraming salamat, Rod. Hiling at dalangin ko po muli sana ang inyong tulong, suporta, paniniwala at pagtitiwala sa muli ko pong pagharap sa dambana ng balota para maging miyembro ng Senado, para maging inyong kinatawan, kampyon at tagapagtanggol sa Senado. Ang aking iniaalay, anumang pong talino, talento, galing at karanasan meron ako upang makapagbigay ng siguradong direksyon at siguradong solusyon sa mabibigat na problema na kinakaharap po ng ating bansa sa ngayon. Sa muli, Rod, kayo sa ating listeners ng DZRL sa Batak at lalawigan ng Ilocos Norte, pagbati na lamang pong muli. Agyamanagton na imbagabigat ka na kayamin. Thank you and good morning. Ingat ka palagi, Rod. Keep safe. Okay, maraming salamat po Governor Chis Escudero, kandidato sa pagka-senador sa lalawigan o sa bansa natin. Okay, maraming salamat si Senator Chis Escudero. Okay, datang Rod Ronald ti report kayentay may padanon manipod palang iti probinsya ti Sorsogon ti Bicol Region ni Governor Francis Chis Escudero nga kaingungot ni Heart Evangelista. Para ti RPNDCRL Radyo Ronda Batak, Rod Sadjan reporting. Radyo Ronda News Exclusive. Tapno mamuan dagiti umili Morning Edition. Okay, dito rin gagayam kanabsat ti panakinuman ni station manager ken ni dating senador ken dating nagdamang gobernador iti Sorsogon ken paidasig manen akas senador iti pagilian tayo nga Pilipinas iti umayng eleksyon ni Apo Governor Francis Joseph Chis Escudero gagayem ken kabsat keta manen lang igan dagiti kalikagom na ken kasamiten
panagkamkampanya na kadagiti na dumadumang luglugar dito'y pagilian tayong Pilipinas. Alawen kagayem kirabsat nang iaton daniti oras tayo na alas 8:19. Tuloy-tuloy latat hintay panagkakadwa panagdidinanggay. Iti programa tayo tapno maamuan dagiti umili morning edition. Diti laeng numero 1 nga radyo dito'y Northern Luzon ti RPN Diesel Radio Ronda Bataca. Ken kasamitan padaanan nyo kagayem ken kabsat. Dito'y damag ijay pasukin Ilocos Norte may isang partidor nalmes gagayem ken kabsat anang atati may kagapo intay to makinuman iti biyang ti PNP pasukin ken kasamitan di na pasamak manin nga desgrasya dito'y syudad ti Batak. Iti kalman hantay na kainuman ni Police Lieutenant Colonel Marlois Bondok agapuanan ta dati tarit nung dayjay kampo idi kalman isod gapo na nga sa antay nga nakainuman isod gapo na nga padaanan nyo digiti pagtengken pasamak iti probinsya tayo digiti nagdurasan ti investigasyon digiti kamkameng ti PNP digiti napaspasamak kadagiti na dumaduma nga lugar dito'y probinsya ti Ilocos Norte iti nagbalem ken nagpatnag idi kalman. Ken kasamitan ti sasaadan ti panawen manipod iti pag-asa di West Lawag International Airport ken kasamitan intay ti danon ti COVID-19 update agasipod ta kalpasan ti manungal daw nga awan ti report babaen iti opisina ti Task Force Salunat ada detoy baro nga naiparwaren nga COVID-19 update dito'y probinsya ti Ilocos Norte tilapintas nga damag aga tultuloy nga bumababa iti aktibo nga kaso dito'y probinsya tayo no pay adala tamet digitay saggaysa nga new cases ken umad-adon digitay LGU nga awananen iti kaso ti COVID-19 dito'y probinsya tayo nga Ilocos Norte. Alagata sapay ta aga tultuloy ken maminpinsan kuman nga maawan ti COVID positive dito'y probinsya tayo nga Ilocos Norte. Pero agsublinto ti programa tayo kalpasalan kadi sumagmuna pamalagip manipod ti technical studio tayo. Tapno maamuan dagiti umili morning edition. Ti salunat ket isu iti kawatgan agameng iti maysa nga tao ngarud masapul nga intay tagibenen iti panagdaldalos tapno mayadayo tayo iti nagduduma iti klase nga sakit. Daytoy nga mensahe nga ingkay nangigan ket isagsagot kada tayo ni Sanggunian Panlalawigan member Dr. Medel Gawat and Family iti syudad ti Batak ken chairman iti Committee on Health iti pagpandayan linteg iti Ilocos Norte. Ngunit masdan mo ang tubig sa dagat dati. Hans Motor Parts. Nalaka, original, ken genuine spare parts ti motor, masarakan dagitoy iti Hans Motor Parts. Iti along Batak Paway Road, Barangay Salbang, Paway, Ilocos Norte. Kumpleto dahil tenyaman nakasapuna na partes ti motor, ken nagkakalaing ken eksperto pa'y dagiti mekaniko da. Iso nga saan nga karaperdi dagiti motor sigduyo. Hans Motor Parts. Kalalakan ti lako a piyesa ti motor ken kapipintasan ti serbisyo da iti ili a Paway. Kukwa ken matmatunan ni Mr. Johannes Taroma Galarita. I love you, Lord. Oh, your mercy never fails. Kung gunaan na kayo to ti Diyos, no maibturan nyo ti agsagaba, asaan anayin kalintigan, tamoyo ti pagayatan na. May daydayaw kayo ayano ituredyo ti dusa, akaikaryan nyo, gapoy ti dakes nginaramidyo. Ngem no ibturan nyo ti agsagaba, idinto anaimbag ti aramidyo, bendisyonan na kayo to ti Diyos. Dito yung mensahe ti Quaresma, ket babayan timbag nakem da Honorable Samuel Liana, Bado, Ilocos Norte, Honorable Alwin Rubio, Municipal Vice Mayor, Bado, Ilocos Norte, Honorable Jogracias D.V. Saveliano, Congressman, 1st District, Ilocos Sur, Mr. Eric Juan, Area Manager, MediRx Pharma, Lawag City, and Engineer Jamaica Celine Lagondino Ortega, Balakad, Lawag City. Josonay Tiagnina. Of the goodness of God. I love your voice. Bless the Lord. Di mabasa ket naadaw iti libro ni Juan.
Kapitulo 19, binatog, 17 agpatingga, 19 kunana. Iti kasta innala ni Jesus. Rimuar as ibabaklay iti krus na, ket dimteng iti diso amanagan lugar, ayan ti banga-banga. Sadyay tinanglansaan daken kuana iti krus. Inlansa damet ti dua a lalaki, kadagiti krus da, maysa iti makikanligid ni Jesus, ken ti maysa makannawan. Nang isurat ni Pilato, iti makaammo ket pinagkabil na iti krus. Kastoy tinaisurat, Jesus at taga Nazaret, ti Ari, dagiti Hudyo. Mensay ti Kwaresma ngayon kay nangigan, isagsagot kada kayo, dagiti sumaganad. Engineer and Mrs. Herminio and Tessie Castillo, Lawag City. Ranaan Gasoline Station, Barangay Kiling Norte, City of Batat, Ilocos Norte. And Ranaan Grocery, Batak Public Market, Mr. Ronald Sorian, Owner Manager. SH Pawn Shop, Barangay 3, San Nicolas, Ilocos Norte. Uno Barangay Napoleon Hernando, Owner Manager. Kandidato para konsihal, iti masungad na eleksyon. In Barangay Chairman Elviro Agoo and Family, Barangay Davila, Asuking, Ilocos Norte. Diyos unay ti agniya. Ti mabasa ket naadaw iti libro ni Lucas, Kapitulo 6, binatog 20 agpatingga 22 kunana. Kinagasat ken kinadaksanggasat. Kinita na Jesus dagiti adalan na ket kinunana. Nagasat kayo dakay anapanglaw, takukwayo ti pagarian ti Diyos. Nagasat kayo dakay amabisinita, tamapnek kayto. Nagasat kayo dakayo nga agsangsangit ita, taagkatawa kayto. Nagasat kayo, nugurain da kayo dagiti tattao, no di da kayo awaten. No pabainan da kayo, no kunada, adakes kayo, gapo iti anak ti tao. Mensay ti Kwaresma ngayon kay nangigan, isagsagot kada tayo, dagiti sumaganad. Engineer Luciano Domingo Jr. and Family, Lawag City. Honorable Amador Sadomiano and Family, Sangguniang Bayan Member, Paway, Ilocos Norte. Ken Pailayon, Apara Konsihal, and PNP Paway, Ilocos Norte and Staff, Paway, Ilocos Norte. Headed by Police Lieutenant Rodel Baradi. Diyos unay ti Agnina. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, alas 8:27. Hintay ay tultuloy ti programa tayo. Saan na paudi kadagiti damdamag? Maayos kay nga ron adumweg iti programa. Tapno mamuan dagiti umili. Pakaidanunan kadagiti kabarwanan ken kaudyan na pagtengken pasamak iti bukod tayo a lugar. Pakatartarampay kadagiti reklamo dagiti umili, babaen kadagiti masaknan. Pakaidanunan pa iti field reports, public services, reaksyon dagiti dumdumeg ken dagdumupay. Tapno mamuan dagiti umili. Mamayagan ito'y laeng RPN DCRL, Radyo Ronda Batak City. Tapno mamuan dagiti umili. Tapno mamuan dagiti umili. Morning Edition. Okay, tuloy-tuloy ti programa tayo Tapno mamuan dagiti umili Morning Edition. Diti laeng numero 1 nga radyo dito in Northern Luzon, ti RPN DCRL Radyo Ronda Batak. Kay ti dayta gundaway, intero den idanon ti kaudyan na sasaden ti Panawen. Manibod pa lang iti Pag-asa DOST Lawag International Airport. Okay, atero den ti kaudyan na sasaden ti Panawen. Manipod ti Pag-asa DOST Lawag International Airport. Radyo Ronda Weather Update. Adi ti sasaadan ti Panawen itatang agmalem 5 ti mabilang iti bulan ti Abril tawen 2022. Iti alas 3 iti agsapan sa ribatan tay low pressure area iti agaropa 320 km east of Hinatuan, Surigao del Sur. Ada iti sakop iti Intertropical Convergence Zone nga mangafektar ijay Mindanao. Shoreline wenno nagsabatan iti nalamiis ken napudot nga angin afektaran na ti pungto ti abagatan na Luzon. Diti Ilocos Norte madaan ti sumagmamano nga ulep aging gana na ulep ken nababa ti tsansa ti panagtudo.
aga panuray ti kalayangan naging gana na pigsa ti puloy ti angin malipod amyana na daya ti baybay ket agdaluyon ti nadawel aging gana a nadawel unay adda na ibayo gagil warning iti baybay sa Kupen ti Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union ken Pangasinan mabalin nga mabot ti katayag ti daluyon manipod 2.8 aging gana 5.0 a metro may balbalakad kari manggalap nga saan dapay lang aga laylayaga kasamit kari dakela barko ang mapandaganan nad kari dakela daluyon. Narukod ti kalamiis si tayag sapat 25 degrees Celsius ken mabalin nga bumara intonal daw 31 degrees Celsius. Ti heat index suno kabara nga intay marikna mabalin nga dumanon aging gana 35 degrees Celsius. Si mingising tay init itay oras alas 5:49 tayag sapa ken lumnek ti init intono rabi alas 6:12. Dahita ti kaudyan nga dama ginata nga oras, wano dahita ti kaudyan na sasaaden ti panawin, manipod ti pag-asa DST, Lawag International Airport. Radyo Ronda Weather Update. Tapno mamuan dagiti umili Morning Edition. Alawen gagayam ken kabsat amo media kalmaninger nakapigpig sa ti nainit di kalman na bara tapos nakaangangin di kalman gagayam ken kabsat kasla aga bagyo di malpas ti programa tay di kalman di pasado di agalas 3 nakapigpig sa ti oray ti aldaw na pigsa gagayam ken kakabsat kaysot gapo nang alagan anad tayo gapo nang tada datoy LPA datoy low pressure area gagayam ken kabsat ket mabalin nga iso ti mga mapektar iti probinsya tayong Ilocos Norte. Tapno mamuan dagiti umili Morning Edition. Okay, injera pay madiag sukat detoy kwadtoy detoy picture pa lang ni Apo Chis Escudero at ditoy madi aga sukat deti yan ko ano de talaga nga iso ti madi pay laing detoy. Alawen gagayam ken kabsat aga sublinto ti programa tayo tapno mamuan dagiti umili morning edition diti laing numero 1 nga radyo dito in Northern Luzon ti RPN Diesel Radyo Ronda Bataca. Ag sublita ito kalpasan dagitoy. Tapno mamuan dagiti umili Morning Edition. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time alas 8:31. Ready ka na ba sa lakas ng Super? Red Horse Super. 10% alcohol content sa presyong 130 SRP. Bili na sa inyong suking tindahan. Drink responsibly. Agbirbiro kay kadi iti nalaka kinapintas nga serbisyo apan nakataming dagiti minitayo. Lukas tagagayem ken kabsat sa anen nga agpangadua ken sa anen nga mapan iti sabali. Agsipod ta adalituyen probinsya tayo nang runa iti syudad ti Batak ti Jesusa Memorial Home ken di kay tupulos agbabawi ti serbisyo na. Ti Jesusa Memorial Home ket eksperto ken pulido ti serbisyo nga ipaay na kada kayo. Ti Jesusa Memorial Home ket 24 nga oras nga nakalukat. Masaragan ti Jesusa Memorial Home iti dayaen a mismo iti Ricarte Park, Barangay Ricarte, iti syudad ti Batak. Tinadong impormasyon ag text wenno tumawag iti cellphone number 0917-996-2942. Bukwa ken imatmatunan tinaanos man nakigayem ken alisto akasarsarita Barangay Chairman and Mrs. Sani Kamangeg. Jesusa Memorial Home. Ti Memorial Home akababaan iti presyo iti entero nga Ilocos Norte. Jesusa Memorial Home. Jesusa Memorial Home.
Mga kasangga ni Ate Berlina Argel, umininom iti Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix. Siya ni Berlina Argel nga tagagabot norte umininom ati Mark Cafe. Ading uminom kayo tapno maimbag dagita saksaki iyo ta iso kinakapaimbag ti buong katawang ko kay da kayo nga adda saki na nga high blood. So, siya high blood nga talaga pasaran diya pay ag uminom ti maintenance konta napintas ti na. Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix. Ang sarap ng natural. Magatangin ti Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix kaligid butika ken drugstores iti lugar tayo. Di programa Baro Arimat ken Baro Arimat Music Festival ket naigeta suportaran ti JAJ Furniture Shop. Ti JAJ Furniture Shop ket pagkatangan ken mabalin a pagparamidan kadagiti moderno ken dekilidad nga furniture products kas kuma iti sala set, ridaw, cabinet, tugaw, aparador, kitchen table, office table ken dadumapay nga wood products. Ti JAJ Furniture Shop ket agripero wenno agtarimaan kadagiti nagduduma nga kakambitan iti opisina ken pagtingman iti nababa a presyo. Wen gagayem di kalidad lang aruden dagiti magatang sadyay, nababapay iti presyo da, ken aristupay nga kasarsarita dagiti akin kukwa. Ti JAJ Furniture Shop ket masarakan iti Pestuda, along Paway Lake Road, Barangay Baay, City of Batac, Ilocos Norte. Ti dadong impormasyon, ag text wenno tumawag iti cellphone number 0927-742-0910. JAJ Furniture Shop, tatak na lagda, moderno, ken de kalidad. JAJ Furniture Shop, JAJ Furniture Shop. Distrito Angelo Barba. Ipanagkay kaysa agbalin tayo ang native care. Abalinang tayo ti bumangon manipod iti pandemya. Manasatan tayo nagiti panlubok asumangbay. Awan parikot, adi tayo marisot, awan anungin, adi tayo may patumpal, awan arapaat, adi tayo maragpat, adi timpuyog, adi kinamayat, ken agsisinarani tayo. Ilayon para diputado, segundo distrito, Ilocos Norte, numero 2, kadagiti balo tayo. Angelo Marcos Barba, kadwayo idi, kadwayo ita, kadwayo ti agnanayon, agakadwa tayo amang ragpat iti balay. Kasman di mo maragpat Angelo Barba. Ti mabasa ket naadaw iti libro ni Matthew, Kapitulo 19, binatog 10 ket 3, agpatingga binatog 10 ket 4. Kunana, adda sumagmamano at tao, anang yasideg kadigiti ubing ken Jesus, tapno ipatay na ti ima na kadakwada, ken ikararagan na ida. Ngem insungbat ida dagiti adalan na, gapo iti inarabid da. Palubusan nyo dagiti ubing nga umay kanyak, kinuna ni Jesus. Diyo paritan ida, tadagiti kas kadakwada, ti agtagikwa iti pagarian ti langit. Mensay ti Kwaresma nga ingkay nangigan, ket isagsagot kada kayo ni Ilocos Norte Governor Matthew Marcos Manotok. Diyos unay ti agmina. Ti mabasa ket naadaw iti libro ni Roma, Kapitulo 13, binatog may 8, kunana, awan kuma ti pakautangan nyo, agiinnayat kayo ket di, daytoy laeng ti pakautangan nyo, ti agayat ti pada na tao, natungpalnan ti linteg. Mensay ti Kwaresma nga ingkay nangigan, idandanon kada kayo, dagiti sumaganad. Honorable Cecilia Araneta Marcos, Vice Governor, Province of Ilocos Norte, pailayon a Parabise Gobernador. Honorable Ergio Valenzuela and Family, Vice Mayor Dingras Ilocos Norte, pailayon a Parabise Mayor. Ken Honorable Bismarck Angelo Kidang and Family, City Councilor, City of Batac, Ilocos Norte. Ken pailayon a para konsihal, iti syudad ti Batac, iti umay nga eleksyon. Diyos unay ti agmina. Lord, I offer you. You never stop working. Ti mabasa ket naadaw iti libro ni Lucas,
Kapitulo 21, binatog umuna agpatingga, binatog may kapat. Kunana, inwaras ni Jesus, dagiti matana, ket nakita na, dagiti babaknang, nga agipispisok, iti daton da, iti pagtintinaganda, iti daton ijay templo. Nakita na met, ti maysa, anakapangpanglaw, ababai abalo, anang ipisok, iti 2 sentimo. Ibaga kada kayo, kinuna ni Jesus. Ad-ado ti intinag, daytoy, nga panglaw abalo, ngem ti amin, nga intinag, dagiti dagduma. Mensay ti kwaresma nga kay nangigan, idandanon kada kayo, dagiti sumaganad. PNP Adams, Ilocos Norte and staff, Adams, Ilocos Norte, headed by Police Captain Eddie Valdez and Dr. Rickson Balalio, Municipal Health Officer, Nueva Era, Ilocos Norte. Diyos unay ti Agnina. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZRL Batak, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Philippine Standard Time, alas 8:38. Hindi tuloy ti programa tayo. Saan na paudi kadagiti damdamag? Maayos kay nga ro dadumngeg iti programa. Tapno mamuan dagiti umili. Pakaidanunan kadagiti kabarwanan ken kaudyan na pagtengken pasamak iti bukod tayo a lugar. Pakatartaranpay kadagiti reklamo dagiti umili, babaen kadagiti masaknan. Pakaidanunan pa iti field reports, public services, reaksyon dagiti dumdumeg ken dagdumupay. Tapno mamuan dagiti umili. Mamayagan ito'y laeng RPN DCRL, Radyo Ronda Batak City. Tapno mamuan dagiti umili. Tapno mamuan, dagiti umili. Morning Edition. Aga tultuloy tiya programa tayo. Tapno mamuan, dagiti umili ang Morning Edition. Diti laing numero 1 nga radyo dito in Northern Luzon, ti RPN DCRL Radyo Ronda Batak. Hintay man na kablaawan ni Mrs. ko madama ti panagdingdingeg da ni Mayan R. Domingo kasama ni September ken ni Soraida ken ni Mami Remy Akdal. Kuna na toy ni Mayan Edo at Hong Kong yung tagapod pagudpod di sunab. Good morning sir, watching from Hong Kong with love. Kuna na toy. Okay, thank you very much ken ni Mayan Edo. Good morning sir idol kuna ni Mami Remy Akdal. Watching kuna pa dito met ni Mami Josie Bagao. Kasama tan kablaawan tay pa ni Daddy Ricardo Rabago ken ni Mami Norma Rabago, maniud pa lang dita Isla ti Hawaii, naimbag ngayon kay panagbuibuya, ken panagdengdengeg ti programa tayo, tapno mamuan dagiti umili, Morning Edition. Kasamitan kablaang tapay ni Manong Joseph Pedro, kila Barangay 20, Ermita, Lawag City. Panariman met nga aga buibuya kanita gundaway kasamitan ni Miss Agnes Joganyo. Kablaang tapay digitay listeners tayo dito'y Barangay Bawa West, dito'y Syudad ti Batak, da kay amin latadtag. Ti Domingo Runduen ken Runduen family, ni Manong Berhel Biyernes. Dito'y pagtetek sa Manong Berhel. Jack pay nakagatang ti SIM card. Gapanan ta detay text line tayo nga may sakit na SIM block. Di tayo met kami naluludan gagayem ken kabsat. Good morning anak ko Ronald Domingo kana ni Mami Josie Bagao. Okay, thank you very much. Ken ni Mami Josie Bagao manibo dita Maui, Hawaii. Kaya kasamitan kablaon tay pay Ninang Carmen Sid. Kasamitan ni Kagawad RD de la Cruz, ni Kumadre Cristina Makatumbas, ni Tata Vidal, ni Nana Agos, ni Tata Juan, ni Nana Tansing, ken ni Manang Alice ni Barangay San Pablo, San Nicolas, Ilocos Norte. Okay, madamdama digiti daduma ka shout out tayo gagayem ken kapsat. Daiti dayto nga kanito kablaon tay man pay gayam. Ni Ma'am Tessie Castillo, ken kasamitan ken ni Engineer Herminio Castillo, ken ni Engineer Pedro Agkawili dita Kapitolyo Provincial, and of course ken ni Engineer Luciano Domingo dita Provincial Engineer's Office. Kumusta kayo dita Kasin? Ni Engineer Lucy. Okay, di data gundaway intayo ni Jaya Iliti Pasuki ni Ilocos Norte. At intay man makainuman ni Police Major Venciuli Lozano. Aga sipod palaing kadatoy kada iti nalmes dito ket na iya padanon palaing kada tayo iti kalman may sapay ket nga partidor kunada nalmes iti maysa nga karayan iti jay iliti Pasukin Ilocos Norte intayo man mangala iti adadong detalye pakasiknan detoy nga damag ijay Pasukin Ilocos Norte apo nga kakailian mga karonda.
Naitulod din ito oras tayo, alas 8:42, tuloy-tuloy latatin tayo panagkakadwa, panagdidinanggay. Iti programa tayo, Top no Maamuan Dagiti Umili Morning Edition. Nakapila pa yan ni Radyo Ronda Patrol Sheena Arsadon. Madamdamain tayo ito alawaten dati report na gagayem ken kakabsat mi ida. But anyway, iti adat akong daway, pangkunguntakan tayo ken ni Apo Hepe, ni Police Major Vencioli Lozano, iti biyang PNP pasukin. Seknan pa lang kada ito'y kaadda iti Nalmes, iti nadakamat nga lugar, kada ito'y ket rumrumar may sapay nga partidor gagayem ken kabsat. Okay, iti dati akong daway, hintayin alawaten dati report, ipadano kada tayo ni Radyo Ronda Patrol Sheena Arsadon. RPN Radyo Ronda Live Report. Yes, Sheena, good morning and please go ahead. Okay. Plus na rin, engineer. Hadajay signal ni Sheena. Okay na ba, engineer? Ato yan ni Radyo Ronda Patrol Sheena Arsadon. Mangnam naman ni Inwa General Manager Mr. John Chodoro ana pinpintaston iti serbisyo ti danum iti ili a piniliken badok apaman ama ipan iti linya ti Ilocos Norte Electric Cooperative amang ipaweret iti baro a pump station ti Inwad. Kuna na nga iti agdama pimintasan iti supply a danum dupay generator pay laing ti maararamat ngem saanen akas iti dati ti panagproblema dagiti umili. Impalgak na nga iti ili apaway ket makapaspasar da pay laing iti panagkamtud ti supply adanum ngem ikarkarigatan iti management iti Inwad a mapasaya at iti kabaitan a panawen. Kabayatan na itimit ili apidig inlawlawag ni Mr. Chodoro a manipod bimanga aging gana iti rangtay apas ti Carlos ket di manonen iti transmission line ti Inwad. Kuna na nga apaman a makali iti bangir a kalsada iti sentro ti pidig ken maipan dagiti dakdakkel a tubuken da dumapay a kasapulan aramit a maikonektar iti linya ti Inek. Masulbarton iti panagkurkurang ti danum kang runaan na iti paset na ti barangay Kabarwan. Impasingkedmet ti General Manager a nagtalina itpaylaing iti singir ti danum iti Inwad kadagiti water concessionaires. Kuna na asaan namet ang mababalaw dagiti water stations anang ipangato iti presyo dagiti lako da adanum no ti rason dakit gaputang imadomet ti singir ti prime water iti kada cubic meter. No pay kastama mati ti General Manager ti Inwad asaan daytoy ti rason no ti gapuket ni matumet iti singir ti Inek ken bayad ti gasolina. Para ti RPN DZRL Batak, Sheena Arsadon reporting. Okay, datarod gagayam ken kabsat ti report. Maniud pa lang ken ni Radyo Ronda Patrol Sheena Arsadon, maniud pa lang iti Ilocos Norte Water District. RPN Radyo Ronda Live Report. Okay, gagayam ken kabsat tuloy-tuloy ti programa tayo. Top no Maamuan Dagiti Umili Morning Edition. Dati daway gagayam ken kakabsat aday ti linya tayon ni Police Major Vencioli Lozano iti abiyang ti PNP pasuki ni Ilocos Norte. Inline kay pailang kada iti may sa kadagiti headlines tayo nga kaadda iti Nalmes iti nadakamat nga area. Iti dati daway live and exclusive. Magin naman tayo ni Apo Hepe. Dito'y estasyon tayo RPN DZRL Radyo Ronda Batak. Radyo Ronda News Apo Exclusive. Hepe, nimbang bigat mo, live and exclusive ka di programa tayo, Top no Maamuan Dagiti Umili Morning Edition, dito estasyon tayo RPN DZRL Radyo Ronda Batak. Sir, nimbang nga bigat mo? Yes sir, kastamot kanya sir, pero of course, dito na taga-subaybay iti dito nga programa tayo sir. Well sir, okay sir, adang dati dimanon nga report kada tayo di malempay, nga adan sa dito'y Nalmes, dito'y area tayo, dita pasukin, ken rumor-rumor, may sansapay nga partidor dito'y sir? Yes sir, daapo dito na around 6:30 ti Rabi dito yan di Talman napandag ito personal tayo manipuli di tinawa timawag dito niya ininform na dito police station tayo
dati bangkay nga kuno tao nga tumtumpaw iti daytoy nay Baldi River when daytoy asideg ti daytoy kunatay nga slaughter ta ditoy. Doon daytoy rangtay daytoy rangtay nga daytoy. Amyananan lang detoy ko sir, detoy no Jack Mariro detoy asideg detoy Municipal Agriculture Office. When sir DJ sir. Asideg talagi jay. Oh sir. Okay, ana tinagan detoy biktima sir? Daytoy biktima ket nagnagan iti Roger Ramos Iapitan, 54 years old, single, kinawanan iti trabaho ng farmer isuna and presidente isuna iti barangay 4 Poblasyon Pasukin. Okay, so rumrumar sir idikal man idinay padang report kada tayo bagada nga partidor. So hamet lang nga partidor sir. Dito siguro dito initial nga panasa interview kada gito inay kaanak-anak na gito idado mga relatives na. It initially kas demot ti rumor nga kasla nga siguro mapanag party kada gito inay nuaddaman o siguro mapan yung siguro ba nga full time na ito okay, so agex extra lang sir kasjay. Sir. Awan sir. Okay, alas 6:30 di rabi nakita da nga tumtumpaw da ito yan. Siya sinot nakakita sir? Bali ti response time tayo di in report mga 6:25, in report 6:30. So ti ipapandan lagi jay personal tayo jay dadanon da. So ti nakakita dito ako with ni dito na Mr. Sibayak. When sir? Mr. Sibayak sir? Yes sir. Okay. Sir, maibasar iti investigasyon nyo ken panakisarsarita nyo iti familyana. Kaano iti nauding pan nakakita da kini Roger Ramos sir? At ni Roger Ramos base ka dagito na nakadkadwana ken dagito relatives na kit malum di Saturday. Malum ti nagi kasama da adwada nga naginom ito kit idi sumarunong aldaw mo nakita da ay di Saturday malum ti Sunday mga around 2 o'clock kano di naudi nga nagkikitaan na dagito kadagi na kadwana nga naginom dito na barangay mutlaeng nakapasama. Okay, so Poblasyon 4, so malim idi Domingo nagiinuman da sir ita mismo nga si dagti karayan. Dito mo lang dagiti kakadwada mo lang Wan sir. Dito mo lang sir. Okay, so mabalin nga ta sir nga napan nagdigos. Dito statement dagito relatives na no to tunggal aginomon nakainom o kaya mapan maturog di karkaron ti ko malum dagito na mapartunuan no mabarte. Ijay kanu nga minti mapan na talaga paturugan ito sirok tirang tay. Yung tanalami ismut nga min talaga tapos di pagnaan pa ikit medyo agkaraw-garaw aggiwang-giwang ada tabla nga pagitidaan nagjay. So mabalin nga natinag nga ta sir. So dayto iti already nito kamag-anak na sumutigas lang wala dayto itagit mutyam muda nga kariri na mas pangarigan. Anto ijay nga kan kanayan nga mapan so tagta amot unay ti tao di ta ngamin awan unay matatao doon wadalang dagiyag langoy-langoy ito ijay pa nga ito na so allegedly so dito iti asla napasamak kanya na natinag and then siya na awanan po dito yan sa paitanong jay babanan so dito yun sir. Okay, when sir, so sir adalim pala deta karayan sir? Dati portion ng adalim madamo dito dagito igin na medyo narabaw. Okay.
Alawen sir, ket lang ha, condolence iti familia. Ngem awan iti foul play, napasamak sir, iti investigasyon nyo. Yes sir, iti daytoy postmortem examination nga inaramid ti municipal health officer tayo sa bali no yan ni Dr. Joe Pantos ako ket rumrumwar nga ti cause of death ket drowning secondary to head trauma. So that iti findings na sir. Okay, so sir, idi makitan ti bangkay na talagang timang kenen sir. Actually nga timang kano dikit bloated by kidney. Na more than 24 hours na ito nga talaga. Okay, alam sir. Apo Hepe Luzano, sir, thank you very much sa tinted mo nga gundaway nga nakinumanda ka. Kaya na panangited mo iti adado nga detalye. Adeto'y pan nakapasamak ti panakalmes ti maysa nga kabsat dita pasukin Ilocos Norte. So any message kada kitay kalugaran tayo dita pasukin Ilocos Norte sir? Nang naruket adati kasto nga pasamak dita lugar tayo. Kada amin ito'y iliti pasukin ken dagiti ni dingding adut pas lang libre ti amin na yung datan nga mapanaginom, mapanti kaya tayo nga pagpapananin. Ket no dagitoy kadwa tayo nga agininom, panunuton tayo po nga no nakainom tayo no iwasan tayo DJ kasjay nga maturog unuhan dagitoy maturog ti kalsada ti barbartik na. Also apo no agibati tayo ti basit nga tapno makaawit tayo na siya at kasla daytoy allegedly so ti kasla may isang daytoy ta anay may maturog ditoy kwatirang tay dagiti antidanom no kas pangarigan na dati kas tinga incident siyempre no maawan kati po tawan ti kadwam ay kita malmus ka talaga so dagiti kadwa tayo ginom iwasan tayo karo dagiti panagpipiknik kita mapantay ti baybay aginom tayo tunukan so paalala apo kadagiti kay ilan tayo kadagiti naayat nga din giti nga programa tayo sir. Okay, thank you very much Police Major Venciuli Lozano sir. Di inted mo manen nga gundaway nga nakinumanda ka dito estasyon tayo sir. Yes sir, welcome sir. Okay, detarod kagayan kanabsat ti pasamak pakaistoryahan detoy panakalmes ti may isang kailian dita poblasyon 4 pasukin Ilocos Norte han nga full time kano nga aga parparti at nadakamat nga biktima no diket detay kunata yung part-time laeng gagayem ken kabsat masa adang aga taltalon detoy trabaho ni kabsat tayo nga Roger Ramos Ilyapitan deta ti kompleto nga nagan detoy biktima ti drowning incident ijay pasukin Ilocos Norte. Radyo Ronda News Exclusive. Tapno mamuan dagiti umili Morning Edition. O nagagayam kinabsat nakita da idi 6:25 kano idi may report iti biyang ti PNP pasukin alaket idi malem iti Domingo iti naudi nga pan nakakita da kenkwana nga may basar kadagiti nakadkadwana nagiinom da so nagmalem idi kalman so hala nga timmangken ko na ni Apo Hepe no diket di syempre maiyo por dita danom ada detay imagine nyo latan alaket sorry kadigitay mangmangan kadigitoy nga gundaway gagayem ken absat ket deta maiyo per iti agpatpatnag ket talaga ang adati pag naan na gagayem ken kakabsat amang ano detay malaplap di san pay ket din DJ kudil na gagayem ken kakabsat mida so DJ pagturturugan na talagang iso ti routine na DJ no kano makainom no agin ina na mapan gijay sirok tirangtay ada kano detay tabla nga detay siguro adda detay indayon na DJ gagayem ken kaabsat ijay baba adamet ti danum na dati porsyon nga adalem ko na ni Apo Hepe so mabalin nga di pa nagbalikid na ay ket natinag so nakainom ko na tayo gagayem ken kabsat so kasjayan iti napasamak isot gapo na nga ganan na tayo gagayem ken kabsat isorte ko na ni Apo Hepe digitay amo na ti uminom digitay mabarbarte alakit
ket idyanan iti mapan iti sabaga detay ngamin kadawyan digitay amuna ti uminom gagayem ken kabsat at ano ka digitay mapampay agdigos dita baybay malagip yo di biktima ti panakalmes dita paway dita masintok nga nabarbartek da napanda nagpausaw taga Balatong daydiket malagip ko launay ta kinoveran tay man idin daytoy taga Balatong Lawag City napanda nagdidigos dita partes ti baybay dita masintok gagayem ken kabsat napanda nagpausaw ngem taksanggasat ta isumet yan iti nakatkatayan na gagayem ken kabsat isot gapuna nga numakainom tayo alaket tahan tayo nga detay piliten iti mapan agdigos iti karayan baybay nang nangruna na awan digitay kakadwa tayo ta agbalin nga risgulaeng kada tayo gagayem ken kakabsat mi ida. Alawen ket tuloy-tuloy latat hintay pa nagkakadwa pa nagdidinanggay di programa tayo kablaon tayo mampay ni Meli Vivillarin kasamitan ken ni Jodelyn kumasakay ditoy barangay Rayuray ditoy syudad ti Batak ni Zoraida kablaon tayo mampay ni Ma'am Fe Aquino ken Sir Edwin Aquino ditoy barangay Kalayab, Lawag City, kampay ni mother ko ni Mrs. Bencita Domingo, yan kasamitan ni Ate Vilma, ni parang Michael, ken ni Auntie Mary Ann, ken ni Uncle Roberto Pajardo, kasama ni Uncle Orlin Galano, ken amin nga lisan sa dita barangay Nagbakalan Paway, kalaon teman daninong Nestor, ni Nang Banji, ni Ama Pedro, ni Kabagis Ella, ni Kompad Bani, ken kasama da kumadre Prida Bakod, ni Uncle Simplicio, ken ni Auntie Guillermo Galano. And happy birthday man gayam ken ni Ronaldin Ronduen. Dati may sa kadigitay singer tayo nga agkasangay itatangal daw. Happy birthday in advance. Kasama tan dati balasang tayo ag birthday meet into no Sabado ni Lucky Asayla April 9. At di man ti birthday song isagot tayo kanila sa amin nga ag birthday itatangal daw. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Okay, kablaon tayo man pagayam datay kasinsin tayo J Metro Manila ni Dirk Benedict Justo Rompon nga aga buybuya met kadigita gundaway dito'y programa tayo kini apo ABC President Elmer Failugna na dita iliti Banggi, Ilocos Norte, ken kablaon tayo ni apo Kapitan George Jimenez dita Poblasyon Burgos, Ilocos Norte, nagasat nga bigatyo amin nga sangapadadta. But anyway, gagayem ken kabsat, awan nga roden tinapat-bati pa nga oras si programa tayo tap no mamuan dagiti umili morning edition intonalda wag dadanggay tayo alas 12 nga nati oras ti alauna non time edition. Adeti naman tayo kana po hepe ditoy PNP Patak intulan aldawen ken kasamitan ti COVID update tayo intulatan na aldawen gagayem karamsat basta 29 ti aktibo nga kaso iti probinsya ti Ilocos Norte ken no Jack Mariro ket 14 digiti LGU nga awanan ti kaso ti COVID-19 iti agdama. Tapno mamuan dagiti umili morning edition. Pero kagayang kanabsat, dito tayo nga roden nga ipatinggamanen ti programa tayo. Thank you very much kadi sa amin nga nagbuyak indimngeg. Kasama tayo ni panakiniman ni Station Manager Rod Sadjan, kani Senatoriable Cheese Escudero. Kasama tayo ni Field, ni Radio Ronda Patrol Sheena Arsadon. Kaya thank you very much met kani Police Major Vencioli Lozano, itibiyang ti PNP Pasukin. Itiin pa inagundaway ng kinuman tayo iti daytoy nga programa. Itibiyang ti seguridad ti stasyon tayo ni Mr. Jomar Butay, iti biyang ti technical control ni Engineer Mark Tuliao. Mo ti biyang ni Ronald Domingo, may batbadi ni bagadamag na imbag nga bigatay amin nga sangapada. Babay na po. Tapno mamuan dagiti umili morning edition.